Pnawn da, croeso i roedfa pnawn yma. Chi'n gweld, dyn ni ymwelydd arall. Mae'n braf iawn i gael croesawu Steffan ato ni, Steffan Jones. Weinidog Morderdawe. Wedi bod ato ni o blaen. Y trwetha, dwi'n wedi bod yn yr adeilad yma. Trwetha oedd e dros Zoom. Felly mae'n neis iawn i gael dy gwmni di Steffan. Yn edrych mlaen i glywed rhywun sy'n gyda Duw i ddweud wrtho ni trwy dy weinidogaeth di. Mae Gwydion yn resolfen. A mae Emyr yn Llanbed. Coeddiadau wedi bod ar y sgrin, fel chi'n gweld, lot llai yn digwydd mewn ffordd wrthnos yma, ond mae'r gwyliau capel yn digwydd dechrau fori, dan di Mercher, ac yna di Gwener, mae'n ddi Gwener y Groglith, a felly bydd cyfarfod yn i fan hyn am 10 y gloch y bore, ac yna Sul nesaf yn Sul y Pasg. Bydd y cyfarfod am 10 y bore a 5 pnawn fel arfer, a byddwn ni'n canu ddechrau'r cyfarfod tu allan i'r adeilad. Pryd yna? Dyna'r cyfan, jyst fel ni'n gweud bore yma, bydd yn cyfarfod aelodau byr iawn mewn bythefnos ar y 7fed o Ebrill yn dilyn oedfa y bore. Gadewch ni wyddio. Ni diolch i ti o Arglwydd am gymryd y bethau da ti wedi rhoi i ni eto yn ystod y dydd. Diolch am gyfle i orffwys. Diolch am gael dod at yn gilydd i daddoli di. Ac ni'n diolch am yr hyn glywon ni y bore yma. Yn gwyddio bydde hyn yn aros ar ein meddyliau ni. Ni'n diolch am yr Arglwydd Iesu Grist, bod bob awdurdod gyda fe. Bod e wedi bod yn ifydd ac wedi ildio, wedi marw i'w hun. Ac wedi mynd i'r groes i farw droson ni. Ni'n gwyddio nawr Arglwydd ar i ti fod gyda ni i fod yn bersonol yn yr oedfa yma. Diolch i ti am Steffan, diolch i ti bod ti wedi bod gyda fe yn ystod yr wythnos, fe baratoi. Ni'n gwyddio nawr, byddwn ni yn dod ac yn agor yn Beiblau ac yn darllen dair di. A bod ni ddim yn gadael y meddyliau ni grwydro, ond yn meddwl beth sydd gyda ti ddweud wrtho ni amdano ti dy hunan ac amdano ni. Ac byddwn ni yn cymryd eiriau di o ddifri. Ac byddwn ni, wrth godi i ganu, byddwn ni wir eisiau dy ddoli di a dy ganmol di. A meddwl am bethau mwy na'r pethau ni yn ei gweld. Meddwl am yr hyn mae'r Arglwydd Iesu Grist wedi wneud, a'r gobeith a'r sicrwydd sydd gyda ni o fywyd rhagwyddol, a'r heddwch a'r tangnefedd sydd yn perthyn i ni os ni'n credu yn yr Arglwydd Iesu Grist. Ac ni yn gwyddio nawr, bydd beth ni'n clywed yma hyn o yn helpu ni. Yn ystod yr wythnos sydd o'n blaen ni, byddwn ni ddim yn anghofio fori a di Mawrth a di Mercher, ond byddai'r ni wedi clywed heddi yn ein sancteiddio ni, yn gwneud ni yn dybycach i'r Arglwydd Iesu Grist. Ni cyflwyno Steffan i ti ar eglwys y Morderdawe ac yn gwyddio bydden nhw'n gweld llwyddiant ar y fengil. Yn gwyddio resolfen, Llanbed ac eglwysi eraill hefyd. Ni yn gofyn Arglwydd bydd ti'n dangos i ni bod dim byd tu hwnt i ti, bod ti'n reoli dros bopeth. Yn gwyddio bydd ti yn achub a dwy'n pobl mewn i dy deyrnas di, hyd yn ystod yr wythnos sydd o'n blaen ni. Bydd gyda ni nawr, derbyn ni, maddau ni, pob bai yn derbyn di, ac ni'n gofyn hyn i gyd, yn enw ac yn heiddiant, yn Arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, y pnawn da, mae'n dda i cael bod nôl gyda chi yn tro cyntaf yn yr adeilad yma, ond mae'n dda i cael bod gyda chi fel eglwys i gyd addoli gyda'n gilydd. Diolch am y croeso a'r gwahoddiad. Wel, newn ni ganu yr emyn gyntaf, ond ddim yn siŵr lle mae lan fan hyn. Hwn yw y dydd, lle mae, hwn ydy'r dydd y cododd Crist, gan ddyllio pyrth y bydd o cyfod fenaid, na fydd drist i edrych ar ei wedd. Bob Sul, wrth gwrs, ni'n dod i gyfnod y Pasg, ond ni'n cofio bob blwyddyn, a bob wythnos hyd yn oed am atgyfodiad yr Iesu sydd wedi codi ac sydd bellach yn eiriol drosom yn y nef. Felly grewch ni ganu ein emyn gyntaf. Hwn ydyw dydd y cododd Crist,
Dwi'n ni'n agosau i'r Pasg, ond heddi fe eisiau ystyried dydd y Pentecost, dyfodiad yr Ysbryd Glân mewn gryn ac arddyliad ar y cenedloedd bellach hefyd ac ar bob person sy'n galw. Felly Actau 2. Dyna ni ddarllen o'r adnod gyntaf. Gwnewch chi wrando felly ar air Duw. Ar ddydd cyflawni cyfnod y Pentecost, yr oeddynt oll ynghyd yn yr un lle. Ac yn sydyn fe ddaeth o'r nef sŵn fel gwynt grymus yn rhuthro, ac fe lawnodd yr holl dŷ lle roeddynt yn eistedd. Ymddangosodd iddynt dyfodau fel o dan yn ymrannu ac yn eistedd un ar bob un ohonynt, a llanwyd hwy oll ar Ysbryd Glân, a dechreusa'n lefaru a thyfodau dieithr, fel yr oedd yr ysbryd yn rhoi lleferydd iddynt. Yr oedd yn preswylio yn Jerusalem Iddewon, pobl ddiwiol o bob cenedl dan y nef. Ac wrth glywed y sŵn hwn fe ymgasglodd tyrfa ohonynt, ac yr oeddynt wedi drysu'n lan am fod pob un ohonynt yn ei clywed hwy yn siarad yn ei iaith ei hun. Yr oeddynt yn synnu ac yn rhyfeddu, ac yn dweud, onid Galilea dyw'r rhain oll sy'n llefaru? A sut ydym ni yn ei clywed bob un ohonom yn ei iaith ei hun, iaith ei fam? Parthiaid a Mediaid ac Elmediatiaid a thrigolion Mesopotamia, Judea a Cappadocia, Pontus ac Asia, Phrygia a Pamphylia, yr Aifft a pharthau Libia tu Cyrene, a'r ymwelwyr o Rifain, yr Iddewon a Phroselitadiaid, Cretiaid ac Arabiaid, yr ydym yn ei clywed hwy yn llefaru yn ein heithoedd ni am fawrion weithredoedd Duw. Yr oedd pawb yn synnu mewn penbleth, gan ddweud yn naill wrth y llall, beth yw ystyr hyn? Ond yr oedd eraill yn dweud yn wawdlyd, wedi meddwi ymaint. Safodd Pedr ynghyd ar 11, a chododd ei lais a'i hanerch, chwi Iddewon, a thrigolion Jerusalem oll, bydded hyn yn hysbys i chwi, gwrandewch ar fy ngeiriau. Nid yw'r rhain wedi meddwi fel yr ydych chwi'n tybio, oherwydd dim ond 9 gloch y bore yw hi. Eithir dyma'r hyn a ddywedwyd trwy'r proffwyd Joel. A hyn a fydd yn y dyddiau olaf, medd Duw, tywalltaf o'm hysbryd ar bawb, a bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo. Bydd eich gwir ifanc yn cael gweledigaethau a chynafgwyr yn gweld breuddwydion. Hyd yn oed ar fy nghaethweision am caethorynion. Yn y dyddiau hynny, fe dywalltaf o'm hysbryd ac fe broffwydant. A rhof rhyfeddodau yn nef uchod ac arwyddion ar y ddeiar isod. Gwaed a than a tharth mwg. Tro'r yr hael yn dywyllwch a'r lleiad yn waed, cyn i'r ddydd mawr a disglair yr arglwydd ddod. A bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Bobl Israel, clywch hyn. Sôn yr oedd am Iesu o Nazareth, gŵr y mae ei benodi gan Dduw wedi ymlygu i chwi trwy wirthiau a rhyfeddodau ac arwyddion y gyflawnodd Duw trwy ddawef yn eich misg chwi, fel y gwyddwch chwi eich hunain. Yr oedd hwn wedi ei draddodi trwy fwriad penodedig ar rhag gwybodaeth Duw, ac fe groesolasoch chwi ef drwy law estroniaid a'i laf. Ond cyfododd Duw ef gan ei ryddhau o wewyr angau, oherwydd nid oedd dichon i angau ei ddal yn ei afael. Oherwydd y mae Dafydd yn dweud, yr oedd yn gweld yr arglwydd yn blaen yn wastad, canes ar fy nehelaw y mai, fel na am hysgydwyr. Am hynny llawychodd fy nghalon a gorfoleddodd fy nhafod, ie a bydd fy nghnawd hefyd yn preswylio mewn gobaith, oherwydd ni fyddi'n gadael fy enaid yn hedys, nac yn gadael i'r sanctwel llygredigeth. Hysbysais dim i fwrdd bywyd, byddi'n fy llenwi a llywenydd yn dy bresenoldeb. Gyfeillion, gallaf siarad yn hi wrthych am y patriarch Dafydd, iddo farw a chael ei gladdu, ac y mae ei fedd gyda ni hyd y dydd hwn.
Felly, ac yn dain broffwyd ac yn gwybod I ddiw dyngu iddo ar lw y gosodau un o'i linach ar ei orsedd, rhag gweld atgofodiad y Meseia yr oedd pan ddywedodd, ni adnabod ef yn hedys ac ni welodd ei gnawd le gredigaeth. Yr Iesu hwn a gyfododd Duw. Rhywbeth yr ydym ni oll yn dystion ohono. Felly, wedi'r y gael ei ddyrchafu I ddiheulaw Duw a derbyn gan y tad a'i addewid am yr ysbryd glân, fe dywallodd y peth hwn yr ydych chi yn ei weld a'i glywed. Hanes nid Dafydd a esgynnodd i'r nefoedd, a mae ef ei hun yn dweud. Dywedodd yr arglwydd wrth fy arglwydd I, eistedd ar fy neheulaw, nes I mi osod dy elynion yn droedfanc i'th draed. Felly, gwybodaeth holl di Israel yn sicr fod Duw wedi gwneud yn arglwydd ac yn Feseia yr Iesu hwn a groesoliaswch chwi. Pan glawsant hyn, fe dwys bigwyd yn ei calon, a dywedasant wrth Pedr a'r apostolion eraill, beth awnawn ni gyfeillion? Meddai Pedr wrthynt, edferhewch, a bydyddiad pob un ohonoch yn enw Iesu Grist, maddeuant eich pechodau, ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn y rhodd. Oherwydd i'ch chwi yma'r iddewyd, ac i'ch plant, ac I bawb sydd ymhell, pob un y bydd yr arglwydd ein Duw ni yn ei alw ato, ac a llawer o eirau eraill y tystiolaethoedd gerig bron a'i hannog. Dihangwch rhag y genhedlaeth wyrgam hon. Felly bedyddiwyd o'r rhai a dderbyniodd ei air, ac ychwanegwyd atynt y diwrnod hwnnw tua 3,000 o bersonau. Gyroeddyd yn dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas, yn y torri bara ac yn y gweddiau. Digwyddiad cyffroes gwbl rhyfeddol am ddyfodiad yr ysbryd glân mewn grym a arwyddion o waith yr ysbryd glân yn yr adnodau yma. Gweddio byddwn ni'n dysgu o'r hyn ac yn profi hyn yn ein cenedlaeth ni heddiw. Newn ni ganu ein hymyn nesaf, hedd perffaith hedd, mewn byd o bechod di, mae gwaed yr oen yn sibrwyd hedd I ni. Gnewch ni godi I ganu.
ni weddio. A cyn bod fi'n gweddio, dyma'r cyfle cyhoeddus fi wedi gael I ddiolch I chi fel eglwys. Chi wedi bod yn gyredig tuag ato ni gyda'n prosiect adeilad. Ac felly, jyst eisiau cydnabod eich helioni a'ch caredigrwydd. Reit ar ddechrau prosiect chi oedd y bobl gyntaf I roi I ni rhyw 5 mlynedd yn ôl a wedi roi eto yn fwy diweddar. Felly, eisiau diolch I chi am eich caredigrwydd fel eglwys. Mae'r ffram wedi mynd lan. Wedi creu tymach o styr ym Modi'r Dawe. Mae'r ffram wedi mynd lan. Gobeithio bydd y waliau a'r lloriau a'r to yn mynd cym o hir hefyd yn cael ei ychwanegu. Ond mae'r gwaith wedi dechrau a diolch I chi am eich gweddiau a'ch cefnogaeth yn hynny. Ni'n gweddio amdano chi hefyd am eich gwaith a'n gweddio bydd y Duw yn darparu ac yn bywhau y gwaith yn ein tir ni. Felly gnewch ni droi at Dduw mewn gweddi. Ni'n tar nefol, ni'n diolch I ti, mae ti yw y Duw sydd yn bywhau y gwaith. Diolch mae ti yw'r un sydd yn awyddus I oganeddu dy fab. Dyma yw dy ddeheuad, dyma dy ddymuniad fod Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu, bod mawredd a gogoniad dy fab yn amlwg I bob person. Diolch I ti am gariad hydrindod, y tad y mab a'r ysbryd glân, mewn perffaith hedd, mewn perffaith undod, yn mwynhau ac yn gwerthfawrogi perthynas y drindod. Diolch am dy awydd di I oganeddu dy fab a Iesu a'r awydd I dy oganeddu di. Diolch am waith yr ysbryd glân a'r glwydd yn dwy'n gogoniad I Dduw. Ac a'r glwydd yn gofyn byddwn ni yn adlewyrchu rhywbeth o hyn yn ein bywydau ni. A'r glwydd wrth I ti ddymuno I oganeddu dy fab. A'r glwydd byddwn ni hefyd yn byw bywydau fydd yn dymuno clodfori, gogoneddu, mawr hygu ein gwaredwr. Diolch I ti bod ni'n gweld gogoniant Iesu yn ei berson yma, bod ni'n gweld ei ostyngeidrwydd, wrth ni gydnabod mawredd, rhyfeddod y ffaith fod y mab Duw yn cymryd cnawd, Emmanuel, Duw gyda ni. Diolch ti fod wedi dod I roi ei fywyd yn brydwerth dros lawer, ac yno ar y groes. Ni'n gweld dyfnder, mawredd, gogoniant, dy gariad di o dad yn anfon dy fab, a chariad dy fab Iesu Grist. Yn fodlon mynd i'r groes, cael ei wahanu, yn profi tywyllwch, yn derbyn ein bai ni, allan o gariad I ti a chariad a thosturi tuag ato ni. A'r glwydd ni'n ymwybodol iawn o'n colonnau ni'n ymwybodol iawn o'n meddyliau ni'n gwybod bod ni oll wedi syrthio'n fyr o dogoniad. A bod Iesu tra roedden ni yn elynion, tra roedden ni dal yn ei pechodau, fod Iesu wedi marw drosto ni. Diolch I ti arglwydd. Diolch ti bod ni'n gallu cael ein hachub, bod ni'n gallu cael ein maddau. Ac arglwydd ni'n gofyn byddwn ni gyd fan hyn, pawb sydd wedi ymgynnull yma, y prynaw yma, y rhai sydd yn dod yn rheolaidd i'r eglwys ac ymellach y gymuned yn gyffredinol. Ein gwlad arglwydd byddwn yna fwy o bobl yn dod I weld mor fawr yw Iesu Grist, mor fawr, mor llydan, mor uchel yw dy gariad tuag atom. Lle rydyn ni'n profi heddwch, lle rydyn ni'n derbyn maddeuad, dim ond yng ngwaed Iesu Grist. Ac felly ni'n gofyn bydd yr ysbryd ar waith yn ein colonnau ni, yn dod yn ni ac yn dwysbigo, yn dod yn ni weld ein hangen am Iesu Grist fel gwaredwr. A'r glwydd hoelian llyged arno fe. Diolch mai dyma yw gwaith yr ysbryd glân, fel ni'n gweld yn yr adnodau, bod Iesu Grist yn cael ei ogoneddu, bod Iesu Grist yn cael ei gyhoeddi. Ac arglwydd ni'n gofyn bydde ti'n achub llawer, a ni'n gofyn bydde ti'n helpu ni sydd wedi'n achub a sy'n caru Iesu I sôn yn fwy amdano fe yn ein bywydau. I byd o bod yn ofnus, I byd o bod yn dawel ac yn dywedog, ond I fod yn llawn hyder ffydd ac I gyhoeddi enw Iesu Grist, I garu a glodfori fe yn fwy ac yn fwy fel bod I enw fe yn llifo o'n geiriau, yn gwefusau naturiol iawn, a hefyd bod yna faich dros unigolion. Heb Iesu Grist, heb gobaith, dywyllwch a marwolaeth trogwyddol. A'r glwydd ro faich ni dros y colledig, ro faich ni dros enw Iesu Grist. Ac arglwydd wrth i'r ydy hynny yn cymell
byddwn ni'n cymryd pob cyfle. Ni yn cyflwyno'r eglwys hon i ti. Gofyn bydden nhw yn halen ac yn oleini yn y gymdeithas, lle bynnag yr ydyn nhw arglwydd. Yn y cartre, yn y gymuned, yn y gwaith, arglwydd bydde ti'n defnyddio ar aelodau. Bydde pob un o'n ni arglwydd yn byw gyda dy gymorth a dy ras ti yn byw bywydau sydd yn drwy'n gogoniant. A pobl yn holi, pobl eisiau clywed am Iesu Grist. Diolch i ti am y cwestiynau sydd yn yr adnodau yma yn Actau. Diolch i ti am y ffordd y ti'n arwen pobl i ofyn cwestiynau. A ni'n gofyn byddai'n ffrindiau a'n cymdogion yn gofyn cwestiynau. Beth yw y reswm am ein gobaith? Beth yw pwysigrwydd y Pasg? Pam credu'n Iesu Grist? A bydd yna'r gyfle bob dydd i siarad am ein gwiredwr. Bywha'r gwaith felly, bydd gyda Emyr wrth fe bregethu o wythnos i wythnos, bydd gyda fe yn Llambed heno, a bydd gyda Gwydion yn Resolfen, pawb sy'n pregethu dair di. Arglwydd fi'n gofyn bydde ti yn rhoi grym ac arddeliad, ac wythnos i wythnos bydd gyda Emyr yn y pwlpit a phawb arall sydd yn cyhoeddi y gair yma, bod y gair yn mynd mas gydag awdurdod o ddichod yr ysbryd glân yn bywhau y neidiau. Ac arglwydd nid jyst o'r pwlpit, ond byddai'n geiriau gyda'n ffrindiau yn dwy'n ffrwyth, a bydde ti'n agor colonnau. Ac felly arglwydd yn agos at bob un o'n ni. Rai sydd yn galaru falle, rai sydd yn ofnus, rai sydd wedi caledu colonnau, wedi mynd yn oer. Arglwydd a wneud i estyn a chyrraedd pob un ohono ni. Ti'n ein nabod ni am yr Iesu yn y nef, yn eiriol drosto ni ar ysbryd glân yn dod yn agos i'n colonnau. Ac felly diolch ti bod y Duw sydd yn holl alluog yn gallu dod yn agos. Bywha ein hyneidiau felly, gwna ni'n bobl o addoliad, helpa ni bwyso yn y ti bob dydd. Maddau'n pechodau, maddau'n hunan ddibyniaeth, arglwydd ym mhob peth ni'n wan, ond i ti yn nerthol. Arglwydd felly ni'n dod ac yn gofyn i ti i siarad a phob un o'n ni. Ac arglwydd yn y Pasg yma, yn meddwl am gwyliau capel yn y dynodau nesaf, byddwn yn gyfnod hapus, yn gyfnod o undeb, bydde ti yn bendithio pawb sydd wedi cwrdd gyda'i gilydd ac yn siarad a phob un o'n nhw. Ac arglwydd dros weithgareddau y Pasg hefyd, bydd yn rhai yn dod i glywed am farwolaeth ac atgyfodiad ein gweredwr. Defnyddio'r holl gyfleoedd, lle bynnag eto, ni'n meddwl am genhadau sydd yn mynd ymlaen yng Ngorllewin Cymru. Arglwydd i'n gofyn byddai'r holl gyfarfodydd yma'n cael ei defnyddio gogoniant i ti. A byddwn ni'n clywed am drwydigaethau, am wir edifeirwch a ffydd a phobl yn cael ei bedyddio yn yr Iesu. Ac felly, cymer ein clywed ein gweddiau. Ni'n dod yn anghennus, ond yn dod yn rai sydd gyda Duw holl alluog, ac felly dyfnha ein ffydd ni. Cod ein hyder, helpa ni gofio mor fawr o'i ti, mor arbennig, mor hyfryd a chariadus, symud yn ein glad unwaith eto, clod i ti a dy fab drwy'r ysbryd glân. Amen. Amen. Wel, newn ni ganu. Cyn bod ni'n troi nôl at Actau 2, fe newn ni ganu ein hymyn nesaf, gwel ar y croesben acw. Dwi'n iawn, gyfiawnder mawr yna, doethineb a thrigareth yn gorwedd mewn un lle. A chariad anfesurol, a nawr i gyd yn un, fel afon fawr lefeiriol yn rhedeg at y dyn. Wel, mae lan, newn ni ganu fe nawr, ie, hwnna'n ffain.
Wel, os oes gyda chi'ch Beibl, os hoffech chi droi i Actau 2. Mae hanes yn llawn trobwyntiau. Tas ydyn nhw'n gofyn i chi beth yw trobwyntiau mawr, turning points mawr hanes. Yng Nghymru, byddai'n sôn am 1282 a 1536, 1735, yr blynyddoedd pwysig yma. Yn hanes y byd, wrth gwrs, 1066. Chi feddwl am fis Rhagfyr 1941 pan nath y Siapaneaid ymosod ar Pearl Harbor. Medi'r 11 2001, y dyddiadau yma sydd yn hanesyddol bwysig. Ac wrth gwrs, wrth ni nawr agosau at y Pasg, dydd Gwener y Groglith, a wedyn Sul y Pasg, dyma chi y trobwyntiau mwyaf yn hanes y byd. Does dim dwgyddiadau mwy pwysig na sylweddol na marwolaeth Iesu Grist a'i atgyfodiad. Dyma chi ganolbwynt yn llythrennol. Dyma chi cracs y cyfan. Dyma chi beth fydd tragwyddoldeb, a fyddwn ni'n ymoli Iesu Grist am tragwyddoldeb amdano fe. Ond dyn ni'n meddwl am diwrnod yr atgyfodiad, y Pentecost yn ytrach, fel trobwynt hefyd. Felly ni'n meddwl am ddydd y Pentecost fel diwrnod gwbl allweddol. Yn aml, ni'n felly angofio am y diwrnod yma. Ond dyma chi ddyddiad geni yr eglwys fore. A ni'n gweld fan hyn y rwyddion o beth yw gwir fywyd. Beth yw y rwyddion o waith Duw. Y rwyddion o waith yr Ysbryd Glân. Byddwn ni'n gweld, gobeithio cyn mwy hir, y rwyddion o'r Gwanwyn yn yr diwrnodau nesaf. Byddwn ni'n gweld bywyd o'n cwmpas ni. Beth yw y rwyddion bywyd ysbrydol? Sut ydyn ni'n gwybod fod Duw ar waith? Sut ydyn ni'n gwybod bod Duw ar waith mewn cymryd, mewn lleoliad? Ond ni'n clywed heddi fod yna 4 capel yn cau ym Mhort Talbot wythnos hon. Ni'n clywed am Gapelin Cai. Nawr yr 8fed capel fydd yn ymwybodol ond os wedi cau mewn mis yn ein hardal ni. Ni'n clywed am y capelia mewn cau, wrth gwrs yn gyfarwydd ar hanes y Methni Rydaman, a ni'n clywed am hyn. A ni'n gweld hyrwyddion hefyd o eglwysiau'n tyfu, a ni'n gweld eglwysiau'n cynyddu. Wel, sut ydyn ni'n gwybod pan eglwys yn tyfu mewn gwirionedd? Sut ydyn ni'n gwybod fod yna wir waith a wir weithgarwch o Dduw? Wel, beth sydd gyda ni'n Actau 2? Chi'n gwybod yr hanes, does dim angen i fi gobeithio treulio gormod o amser yn yr hanes, ond jyst ni cael atgoffa o'r hyn sydd yn digwydd. Mae'r disgyblion wedi casglu gyda'i gilydd yn Jerusalem. Mae'n wyl y Pentecost, Pente, 5, chi'n meddwl am Pentathlon, neu Pentateuch, syniad yma o 5. Mae yna 50 diwrnod wedi mynd ers y Pasg, ers y Passover. A maen nhw wedi amgasglu ar gyfer yr wyl yma, gwyl y cyneuaf. Gwyl i ddiolch am gynheuaf y Gwanwyn. Bydd na fywyd, bydd na ffrwyth, yr haf yn dod. Ac felly Duw yn dweud wrth nhw i ddod gyda'i gilydd, yn dweud nôl yn Leviticus, bydd yr wyl yma yn flynyddol, gwyl y Pentecost. Ac felly mae yna 10 o filoedd o bobl wedi amgasglu yn Jerusalem. Mae'r Iddewon sydd ar wasgar wedi dod. Mae ffrind i fi o dras Indiaidd, a mae mas yn America ar hyn o bryd, a mae'n ei gwaith ymhlith yr Indiaid sydd yn byw yn America, diaspora Indiaidd. Beth sydd gyda ni fan hyn yw diaspora Iddewig. Yr Iddewon oedd yn byw ar wasgar yn dod ac yn cyfarfod ar gyfer gwyl y Pentecost yn Jerusalem. A mae'r disgyblion yno. A fe ddywedodd Iesu wrth nhw i aros. Aros tan fod y rhodd yn dod. Ac felly mae yna gyfuniad o ofn, mae yna gyfuniad o edrych ymlaen, mae yna gyfuniad o, wel, mae yna gyda chi wyl y Pentecost, a mae disgyblion gyda'i gilydd yn Jerusalem. Pan wrth gwrs mae'r tŷ yn dechrau siglo, a mae'r gwynt yn llenwi, ac yn sydyn mae'r Ysbryd Glân yn dod fel tyfodau o dan, ac yn glanio, yn disgyn ar bob un o'r disgyblion. A maen nhw'n mynd ac yn dechrau llyfaru. Nid yn eu ieithoedd eu hunain, ond yn ieithoedd yr Iddewon yma o'r gwledydd o gwmpas sydd wedi ymgasglu yn Jerusalem. A mae gyda chi y restr o anyn nhw wrth gwrs,
bobl o Mesopotamia, Elamatiaid, bobl o Cappadocia, Pontus ac Asia, pobl o draws ardal môr y canoldir, o dras Iddewig sy'n siarad yr ieithoedd yma i gyd yn dod i Jerusalem a'r i'r disgyblion yn siarad yn eu ieithoedd nhw ac yn cyhoeddi mawrion ddirgelion Duw, mawrion waith Duw, gwaith mawr Duw yn cael ei gyhoeddi yn eu iaith eu hunain. A pobl yn dechrau syni wedyn, wel, beth sy'n mynd mlaen fan hyn? Sut mae esbonio yr hyn sydd yn digwydd? Beth yw ystyr hyn? Cofiwch wers bwysig fyna, cyn bod ni'n dechrau mewn gwirionedd, bod wastad angen esboniad ar bob profiad. Dyw e ddim yn ddigon i nhw jyst gael y profiad yma o weld rhyw ffenomenon o ieithoedd yma. Mae angen esboniad. Mae angen esboniad o'r gair. Mae angen esboniad o'r ysgrythurau. Chi'n clywed yn aml, Lindsay Brown wedi cyhoeddi llyfrau. Mae yna wr yn dod i gymryd cwrdd-gweddi gyda ni bob blwyddyn. Dyn sydd â cysylltiad â Eglwys yr Hyth, Maged Drotter, gyda Arab Focus Media. Mae'n gweithio mwyn cyrraedd Mwyslemiaid ar draws Gogledd Affrica a Dwyrain Canol. A mae'n dweud yn aml mae'n cael ebost wrth bobl o dras Fwyslemedd sydd wedi cael breuddwyd, sydd wedi cael rhyw weledigaeth ac yn cysylltu yn dod ar draws cenhadon, yn dod ar draws y genhadaeth yma. Dyw yn ddigon bod nhw'n cael rhyw freuddwyd neu weledigaeth. Mae yna esboniad yn dilyn. Pwysigrwydd esbonio pob profiad yn ôl y gair. Pwysigrwydd anghori pob profiad yn y gair. Pwysigrwydd geiriau, pwysigrwydd datgan a chyhoeddi a phrygethu. Ac felly mae'r cwestiwn yn cael ei ofyn, beth sy'n mynd mlaen fan hyn? Ac wrth gwrs mae rai yn gwatwar. Bydde fe ddim yn syndod ym Montedawe, falle bod yna bobl yn anffodus wedi meddwi am 9 y bore. Yn Castell Nedd, chi'n mynd i Castell Nedd a chi'n gweld bobl fanna. Ond wrth gwrs ni mewn diwylliant gwahanol. A dyma chi'r cyhyddiad, maen nhw wedi meddwi. Ond wrth gwrs mae Pedr o'i ateb, pidwch bod yn sili. Dwi ddim yn 9 eto, nid wedi meddwi mae'r bobl yma. Ac felly, beth yw'r ystyried yw beth sydd yn digwydd. Ar ôl i'r Ysbryd Glân ymddangos, beth mae Pedr yn cael ei gymell i'w wneud? Beth yw arwyddion o bresenoldeb yr Ysbryd Glân? Beth yw arwyddion o wir fywyd a bendith a'r gasgliad o bobl? Wel, mae'r cwestiwn yn cael ei ofyn yn adnod 12. Beth yw ystyr hyn? Ac wrth gwrs mae Pedr yn sefyll lan. Fe yw arweinydd mewn gwirionedd, fe yw y llefarydd ar ran y disgyblion, a mae'n dechrau siarad ac yn dechrau pregethu. Gyntaf i gyd, mae'n rhoi yr ateb sylfaenol. Be sydd yn digwydd? Wel, nid wedi meddwi maen nhw. Dyw e ddim yn 9. Be sydd wedi digwydd? Wel, dyma chi gyflawniad proffwydoliaeth. A mae'n sôn, fel chi'n siŵr chi'n gyfarwydd, at broffwyd Joel. Adnod 17, mae'n dweud wrthyn nhw, roedd hyn yn hysbys i chwi, ac yn nawr mae'r cyfan yn dod i gyflawniad. Hyn a fydd yn y dyddiau olaf, medd Duw, tywalltaf o'm hysbryd ar bawb, a bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo. Bydd eich gwir ifanc yn cael gweledigaethau, a chynaddwyr yn gweld breuddwydion. Hyd yn oed ar fy ngaethweision am caeth fyrynion. Dyma sydd wedi digwydd. Oedd yna addewid 800 mlynedd yn ôl. A mae yn Jeremia, a mae yn Ezekiel. Am ddyfodiad yr Ysbryd Glân mewn grym, mewn awdurdod. Nid just ar yr bobl hŷn, nid just ar y meibion, nid just ar y meistri, ond ar bawb. Y gwragedd, yr raiau, y ceithweision, a bydd pawb sydd yn galw ar yr arglwydd yn cael ei achub. Nawr, dyma chi'r ateb syml sylfaenol. Be sydd wedi digwydd yn y digwyddiad yma? Sut mae esboniad yr hyn sydd yn digwydd yn Jerusalem ar y diwrnod hwn? Wel, mae'n gyflawniad o weledigaeth 800 mlynedd yn gynt. Nawr, fe allai Pedr fod wedi gorffen fyna.
bydde wedi ateb y cwestiwn. Dyna chi'r ateb i'r cwestiwn. Beth sy'n digwydd? Ai wedi meddwi maen nhw? Age. Beth yw e? Beth yw y ffenomen yma? Wel, yr ysbryd glân yn cael ei anfon bellach ar bobl o bob cenedl, bob iaith, pob cefndir, boed yn ddyn, neu'n fenyw, yn ifanc, neu'n hen. Pawb sy'n calw ar yr arglwydd. A dyma chi anogaeth. Fe wnaethon ni wylio DVD a documentary Jonathan Thomas, cwbl o wythnos yn ôl, Welsh Awakenings, am diwygiadau yng Nghymru, wrth gwrs. Cael ni'r atgoffa fod gyda ni Dduw sydd ar waith. Dduw sydd yn bywhau eneidiau. Ni'n byw mewn dyddiau lle mae'r Efengil wedi lledu tu hwnt i ffiniau Jerusalem ac Israel. Mae gen i Efengil sydd wedi mynd hyd yn oed, a wedi cyrraedd hyd yn oed ein tir ni. Mae'r Efengil wedi lledu ar draws ein byd. Mae dros 1,500 o ieithoedd gyda rhannau o'r Testament Newydd. Mae 700 o ieithoedd gyda y Beibl cyfan. Ac felly ni'n gweld bod ni'n byw mewn dyddiau ôl Pentecost. Ni'n gweld cyflawniad hyn yn parhau hyd heddi. Ac felly ni'n gallu llawenau yn hyn. Ble fyddwn ni heb waith yr ysbryd glân yn bywhau eneidiau, yn cymell cenhadon a ffrygethwyr a rhai sydd yn cyfieithu'r ysgrythurau ac ati. Yn bywhau ac yn arwen rhai edifeirwch. Ac felly ni'n diolch am hynny. Ond, dyw Pedr ddim yn gorffen fyna. Oherwydd pam yr ysbryd glân ar waith mewn pregethwr, mewn cenhadaeth, mewn eglwys, mewn cymuned, mewn unigolyn, pam yr ysbryd glân ar waith, mae'n cael ei gymell a'i arwen i siarad am Iesu Grist. A dyma sy'n digwydd, dy fe. Bobl Israel, clywch hyn, sôn yr wyf am Iesu o Nazareth. Pam yr ysbryd glân ar waith. Pam yr ysbryd glân yn dod mewn grym ac arddeliad ac yn dod mewn mesur mwy. Mae yna gymelliad i bregethu a chyhoeddi enw Iesu Grist. Sut ydyn ni'n gwybod os ydyn ni dan fendith? Sut ydyn ni'n gwybod os oes eglwys neu gymuned? Sut ydyn ni'n gwybod os oes yna wir ffendith neu hyd yn oed dewigiad? Pan mae Iesu Grist yn cael ei gweleddu, a'i ddyrchafu, a'i foli, a'i gyhoeddi. A dyma Pedr yn gwneud fan hyn. Dwi ddim yn hapus jyst i roi yr ateb sylfaenol, oherwydd mae'n sylweddoli bod angen mwy arnyn nhw na chlywed am ddyfodiad yr ysbryd glân. Beth mae'n dweud? Wel, mae'n sôn am berson Iesu Grist, a mae'n rhannu 4 peth amdano fe. Gyntaf i gyd, mae'n atgoffa ni, mae gŵr oedd Iesu o Nazareth, dyn go iawn. Nawr wythnos diwetha, o'n i mewn yn ysgol Cwmpawd, ysgol Saesneg Pontardawe, ac o'n i'n cymryd gwersi blwyddyn 10. A dyma ni'n gofyn un dosbarth, faint o'noch chi, 30, blwyddyn 10, faint o'noch chi sy'n credu yn mydolaeth Iesu Grist? Nid faint o'ch chi sy'n credu yn Iesu Grist, faint o'noch chi sy'n credu fod Iesu Grist wedi bodoli? Allan o ddosbarth o 30, un bachgen yn credu fod Iesu Grist yn bodoli. Nawr wrth gwrs mae yna peer pressure, ac wrth gwrs pan chi'n siarad gyda pobl, ond dim ond un person oedd fel yn cydnabod o flaen ei ffrindiau i fod yn credu fod Iesu Grist wedi bodoli. Wnaethon ni ofyn, faint chi sy'n credu yn Harri'r Wythfed, Henry VIII. Dim ond hanner y dosbarth oedd yn credu yn Henry VIII, mydolaeth Harri'r Wythfed. A chi'n meddwl, pa fath o ddiwylliant yn ei ynddo fe? A chi'n meddwl, wel, pa mor fawr yw y rwystrau? Os nad ydyn nhw hyd yn oed yn credu mydolaeth rhywun fel Harri'r Wythfed. Julius Caesar, llon llaw wedi clywed am Julius Caesar. Os nad yw Iesu Grist yn ffigwr hanesyddol, os nad yw Iesu Grist yn ffigwr nath ymddangos yn hanes, os nad yw ein berson nath ymddangos mewn lle ac mewn amser ac yn gorff o gnawd ac o gig, wedyn mae'r cyfan yn ofer. Stori yw Cristnogaeth yn yr un lefel â Harry Potter, ar yr un lefel â Robin Hood.
Dwi ddim yn stori, mae e'n dylwyth teg. Ac os mae just stori o Iesu Grist heb sylfaen hanesyddol, wedyn mae gyda chi perffaith ryddid i ddewis neu pido. Os nad oedd e wir yn bodoli, chi gallu derbyn enni gwrthod dwi ddim mewn gwirionedd yn cael unrhyw effaith ar ein bywydau ni. Ac os nad yw Iesu Grist wedi bodoli, os nad yw'r atgyfodiad, fel ddwedodd Paul, mae'r cyfan yn ofer. Mae'r cyfan yn wastraff, ryman i ni fy nôl a gwylio beth bynnag sy'n ar y teledu nawr. Mae'r cyfan yn ofer. Does dim unrhyw beth, does dim sail i'n dealltwriaeth, am pwy ydyn ni, beth yw y byd. Ac felly ni'n dechrau wrth atgoffa'n hunain ac wrth atgoffa'r bobl fod na ddyn. A fi fyw 2,000 o flynyddoedd yn ôl. A mam angen treulio amser yn dysgu ein ffrindiau, yn dysgu ein cyfoedion am y pethau hyn. Mynd nôl i'r pethau gwbl sylfaenol, y llygydystion. Wrth gwrs, dydym angen perswad ar y bobl yma, ond yn gwybod pwy oedd Iesu Grist o Nazareth. Ond wrth gwrs, mae'n mynd mlaen i ddweud mwy na hynny. Pwy oedd hwn? Wel, gŵr a benodwyd gan Dduw ac wedi aimlygu i chwi trwy wirthiau a rhyfeddodau ac arwyddion a gyflawnodd Dduw trwy ddywef yn eich misg chwi. Oedd e'n ddyn o gig a gnawd. Oedd e'n ddyn o Nazareth, mab y sair, mab Mair. Chi'n nabod ei frodyr, chi'n nabod y teulu. Ond dyma chi un hefyd oedd wedi ei amlygu chwi trwy wirthiau ar y feddodau. Mewn cwpl o fisoedd neu pryd bynnag, byddwch chi'n mynd i Bont y Pridd a byddwch chi'n gweld baneri gwyrdd a coch a gwyn. Byddwch chi'n gweld y teledu wedi ymgynnull yn Bont y Pridd a bydd yr arwyddion y bobman fod yr Eisteddfod wedi dod. Beth yw'r arwyddion fod y Meseia yma? Beth yw'r arwyddion fod yr arglwydd wedi ymddangos? Beth yw'r arwyddion fod y gwaredwr y Meseia wedi dod? Wel, yr rhyfeddodau ac arwyddion, y gwirthiau. Y cyfan nid jyst yn dangos fod Iesu Grist a baich a gofal a chonsarn dros bobl, ond fod Iesu Grist a gawydd i ddangos a Duw a Tad yn dangos i'r byd, mae dyma chi fab Duw. Dyma chi Meseia, dyma chi y gwaredwr wedi ymddangos. A'r holl wirthiau yn profi hynny. Nid just miracle maker, nid just rhywun oedd yn gwneud y pethau yma mwyn gwasanaethu eraill, ond yn gwneud y pethau yma mwyn dangos i'r byd. Mae dyma chi'r Meseia, dyma chi'r arglwydd. Ac wrth gwrs mae mwy i ddweud. Dyw Pedr ddim yn hapus i orffen fyna. Mae'n parhau, a mae'n mynd i'r pethau sydd o wir bwys. Ac eto, chi'n meddwl, gall y Pedr fod wedi canolbwyntio ar unrhyw beth. Gall fe wedi sôn am atgyfodi Lazarus. Gall fe wedi sôn am fwydo'r 5,000. Gall fe wedi sôn am bob math o wirthiau gwahanol fan hyn. Ond ble mae Pedr yn mynd? Mae'n sôn am y groes. Yr hwn a oedd wedi ei draddodi trwy fwriad penodedig a rhag gwybodaeth Duw, ac fe groeso laso chwif trwy law estroniaid a'i ladd. Cofiwch yr hanes, nid yw'n mater o wythnosau ers croeshoeliad Iesu Grist, a mae yna rai bydden ni plith nhw bydde wedi bod yn gyfrifol am farwolaeth Iesu Grist. Rhai fydde wedi mynnu hyn, rai fi'n siŵr fydde wedi bod ymlith yr awdurdodau yn gyfrifol am croeshoelio Iesu Grist a'n llygydystion i hyn. Ond hyn sydd yn gwbl sylweddol wrth gwrs. Dyma chi fwriad penodedig Duw. Dyma chi gynllun Duw. Iesu Grist yn mynd i'r groes all nhw wirfodd, y Tad a wirfodd i hunan. Grewch ni atgoffa pobl o hyn dros y Pasg. Nid rhyw ddamwen, nid rhyw drychineb wedi'i greu gan ddyn. Nid Iesu'n cael ei ddan gan y political shenanigans, ond Iesu Grist ei hunan yn dod all nhw wirfodd y Tad ac o wyllus y Tad a'i hunan ac yn mynd i'r groes yn ein lle. Gwnewch chi fynd i ganolbwynt y ffydd. Iesu'n marw yn ein lle.
Byddai'r rhain wedi gwybod am Iesu Grist yn marw. Byddai'r rhain wedi bod yn ymwybodol mae nhw oedd yn gyfrifol amdano fe. Ond cofiwch mai ewyllus Duw oedd y cyfan. Ac yn mynd wedyn i'r atgyfodiad. Yr un a gyfododd Duw ef, gan ei rhyddhau o wewyr angau, oherwydd nid oedd dichon i angau ei ddal yn ei afael. Mae'n eglwys yn Aberystwyth, yn Abertawe, eglwys Mount Pleasant. Ac o flaen yr eglwys mae yna arwydd enfawr yn dweud, the grave could not contain him. Bod e wedi concro y bedd, wedi concro marwolaeth ei hunan. Dyma chi Iesu Grist. Dyma chi pethau sydd yn gwbl sylfaenol. Pa mor aml i ni'n cael cyfle i sôn am y pethau yma gyda'n ffrindiau? Pa mor aml i'n cael cyfle i sôn am y gwirioneddau yma gyda'n cymdogion? Faint o awydd sydd yn ein calonau ni i sôn am y pethau yma? Yn aml iawn, felly bod ni eisiau sôn am fendith cael dod i'r eglwys. Neu bod ni eisiau sôn am y ffaith bod y ffydd yn rhoi teimlad da i ni. Neu bod e'n helpu ni yn wyneb gor-bryder. Bod yna elfen o therapi yn y ffydd Gristnogol. A bod ni'n pwysleisio pethau yma, bod pethau yma lles. Bod ni'n anaml yn sôn am Iesu'n marw dros ein pechod. By'n anaml yn sôn am Iesu Grist yn atgyfodi ac yn eiriol yn y nef. Dyma chi ganolbwynt i'n ffydd. A dyma chi yn union lle mae Pedr yn mynd. Ond wrth gwrs mae mwy na hyn. Dyw Pedr ddim yn gorffen fyna. Mae wedi sôn am ddyfodiad yr Ysbryd Glân. Mae'n mynd mlaen i sôn am berson a gwaith yr adrodd Iesu. Ond dwi ddim yn hapus i orffen fyna. Fi'n siŵr byddwn ni'n hapus i orffen ar y pwynt yna. Ond chi'n gweld mae Pedr yn wybodol wedi cael ei gymell gan yr Ysbryd Glân fod angen herio. A bod angen holi. A bod angen dod â'r bobl yma drwy ras Duw i edifeirwch. Eto yn sôn am y gwaith yn ysgol Cwmpawd. Byddai'n rwydd i ni fod yn fodlon os ni wedi perswadio rai o'r plant fod Iesu Grist yn bodoli. Byddai'n rwydd i ni fod yn gyffyrddus, wel na ni, maen nhw'n credu am ydolaeth Iesu Grist nawr, a maen nhw hyd yn oed yn credu bod Iesu Grist wedi marw ar y groes. Credu bod Iesu wedi marw droso ni. Ond dyw hwnna ddim yn ddigon. Mae angen mwy na dealltwriaeth yn y pen. Mae angen mwy na jyst chred academedd ddeallusol. Mae Pedr yn mynd yn gwbl hi ac yn sôn am y ffaith mae nhw a groesolodd Iesu Grist ac yn herio. A hyn wedyn yn arwen i ddwysbigo. Adnod 37. Pan glawsant hyn, feith dwysbigwyd yn eu calon a dywedasant wrth Pedr a'r apostolion eraill beth a wnawn ni gyfeillion. Dyma le ni eisiau mynd â phobl. Dyma beth ni'n gweddio. Dyma chi waith yr Ysbryd Glân, a dyma rhywbeth sydd tu hwnt i ni mewn gwirionedd. Y ni emethu cymell pobl i ddod i'r pwynt yma. Y ni'n cyhoeddi, ni'n pregethu, ni'n gweddio am hyn. Ond mae'r pwynt yma lle mae pobl yn gofyn y cwestiwn nesaf yn dod o Dduw yn unig. Beth a wnawn ni gyfeillion? Ni'n pregethu o sil i sil. A mae pobl yn dod ar y diwedd a maen nhw'n gweud fel oedd hwnna'n neis. Diolch ar un gorau, thank you for the speech, mae rai pobl yn dweud weithiau. A chi'n gael y math nhw ymateb. Pobl yn gadael gwasanaeth a maen nhw heb gael ei dwysbigo. Neu heb gael ei argyhoeddi. Pa mae'r Ysbryd Glân ar waith? Pa mae'r Ysbryd Glân ar waith trwy pregethwr? Pa mae'r Ysbryd Glân ar waith y mywyd yr unigolyn? Pa mae'r Ysbryd Glân ar waith mewn eglwys ac mewn cymuned? Nid yr ymateb yw, wel oedd hwnna'n ddiddorol. Neu hwnna yn rhywbeth nath godi calon. Mae yna ddwysbigo. Mae yna ymwybyddiaeth ein bod ni wedi croesolo Iesu Grist. Mae yna ymwybyddiaeth ein bod ni yn gyfrifol am farwolaeth mab Duw. Ein bod ni wedi syrthio'n fyr, bod ni wedi pechu'n erbyn Duw ei hunan. A bod ni'n cael ein cymell i ofyn y cwestiwn, beth a wnawn ni gyfeillion? Pa mae Duw ar waith, yw pobl ddim jyst yn dweud, wel, dyna ni. Gallai ngofio am hwn a mynd ôl adre a gwylio'r teledu, ond mae yna wir ddwysbigo. A mae yna argyhoeddiad.
A mae yna ymwybodaeth o bechod ac o fethiant ger bron Duw. A mae'r cwestiwn yn cael ei ofyn, sut gallai profi iachwdwriaeth? Sut gallai i adnabod Duw? Sut gallai profi maddeuant am y ffordd yw wedi mewn? Ac felly mae'n werth gofyn y cwestiwn, ydych chi wedi gofyn y cwestiwn eich hunan? Ydych chi'n gweddio bydd eich ffrindiau, eich plant, a'ch cymuned yn cyrraedd y pwynt yna o ofyn beth awn naw ni? Ymwybyddiaeth mewn gwirionedd o dragwyddoldeb yw e. Ymwybyddiaeth o ofn yr arglwydd yw e mewn gwirionedd. Ymwybyddiaeth o bechod y galon a'r angen am fyddeiant. Ymwybyddiaeth bod angen mwy na deall, ond bod angen maddeiant a iachwdwriaeth. A Pedr yn cyhoeddi felly, edfarhewch, bydyddwyr pob un ohonoch yn enw Iesu Grist, maddeiant eich pechodau, a derbyniwch yr ysbryd glân yn y rhodd. Pryd oedd y tro diwetha i ni gael cyfle i sôn am hynny wrth ein ffrindiau a'n cyfoedion. Edfarhewch. Galwch am fyddeiant yn Iesu Grist. Gofynnwch iddo fe i ddod mewn ac i roi gwir iachwdwriaeth. Derbyniwch wedyn yr ysbryd glân fydd yn rhoi sicrwydd i chi eich bod chi'n fab ac yn blentyn i Dduw a profi iachwdwriaeth a thragwyddoldeb. Dyma le ni siarwen pobl. A dyma harwyddion o waith yr ysbryd glân mewn eglwys ac mewn sefyllfa ac ymywyd yr unigolyn. Ac felly gai ofyn y cwestiwn pan ni'n feddwl am ein gwlad ni. Oedden ni'n gweld hyn? Oedden ni'n gweld Cristnogion sydd eisiau cyhoeddi enw Iesu Grist? Oedden ni'n gweld Cristnogion sydd eisiau sôn am fywyd a marwolaeth ac argofodiad yr Iesu? Oedden ni'n gweld Cristnogion sydd â baich dros eneidiau pobl? Oedden ni'n gweld Cristnogion sydd â baich dros weddio bydd y pobl yn dod i weld eu hangen am fyddeiant? Oedden ni'n gweld Cristnogion sydd yn herio a sydd yn gweddio bydd y pobl yn dod i wir edifeirwch? A dydyn ni'n gweld pobl yn ymateb trwy ofyn beth gallai i wneud. Pryd o tro diwetha i ni glywed y math yna o gwestiwn. A Pedr yn dweud, dihangwch rhag y genhedlaeth wyrgam hon. A pryd oedd y tro diwetha i ni weld 3,000 o bersonau yn ymateb i'r Efengyl. Mae yna rhywbeth unigryw wrth gwrs am ddydd y Pentecost. Ond eto mae'n batrwm am y math o fendith nhw'n wedi gweld trwy oll hanes yn glad pan bod yna gredynwyr yn cyhoeddi enw Iesu Grist ac angredynwyr yn ymateb mewn edifeirwch a ffydd, mewn niferoedd mawr. Grewch ni ddeheu i gael gweld mesur a bendith o waith yr ysbryd glân. Dyn ni'n gweld symudiad yn ein tir ni unwaith eto. A'r ateb i hynny yw cyhoeddi enw Iesu Grist i atgoffa i fod yn ddyn ac yn wr a wnaeth byw mewn gwirionedd 2000 o flynyddoedd yn ôl. Un ag awdurdod Duw ei hunan, mab Duw, yr arglwydd, yn ymddangos ar y ddeiar hon, yn marw dros ein pechodau allan o wyllus Duw ac yn atgyfodi ac yn byw hyd heddi. Beth wnawn ni gyfeillion? Crewch ni weddio, fyddwn ni'n cael clywed y cwestiwn yna a gyda ni gyda gras Duw yn cael arwen pobl i edifeirwch a ffydd. A niferoedd y bobl, hyd at 2,000 a mwy. Cymuned gyfan gogoniant i Dduw ac iachwdwriaeth trygwyddol iddyn nhw yn plygu glin ger ei fron. Crewch ni weddio, crewch ni droi at Dduw mewn gweddi. Ni'n tanefol a thad ein hadlydd Iesu Grist wrth ni edrych yn cwmpas a gweld cyflwr ein cenedl. Mae yna arwyddion o fendith, mae yna bocedi lle ni'n gweld goleuni a lle ni'n gweld ymateb i'r arglwydd Iesu Grist, gwir edifeirwch a ffydd. Ond eto mewn gwirionedd ni'n edrych ar ein colonnau a mae yna ofn ymateb pobl, mae yna ysbryd fod yn dawel, falle diffyg hyder a ffydd, diffyg bywyd. Arglwydd yn gofyn bydde ti yn
arwen i gyd i faddeiant, bydde ti'n arwen i gyffesu. Arglwydd byw ha ein heneidiau, byw ha ein gwaith, yn ein calonau ni arglwydd. Arglwydd anfon yr ysbryd glân, mewn grym unwaith eto, fel bod ni'n rhyfeddu at berson Iesu Grist. Yr un a fi farw drosom ni. Arglwydd y Pasg yma, a wneud i fendithio dy holl bobl. Byddwn ni gyd yn gwgwneddu yn enw Iesu Grist. Byddwn ni gyd yn llawenhau yn ddefa ceisiau i ddatganau i'r rhai o'n cwmpas. Ac arglwydd byddai ti'n cymell pobl i ofyn y cwestiwn, beth a wnawn ni gyfeillion. Yr rhai'n cael ei arwen mewn edifeirwch a ffydd at Iesu Grist. O arglwydd, ni'n gweld miloedd yn cwmpas a mynd i dragwyddoldeb heb Iesu Grist. Dragwyddoldeb o dywyllwch. O arglwydd, yn wedi siglo ni a wneud i argyhoeddi ni dy bobl yw ha y gwaith, clod a mawr i Iesu Grist ac yn enw ef. Amen. Amen. Fe wnewn ni ganu i orffen ein hemyn olaf. Arglwydd tyrd a llyfara di wrth i'n geisio bara dy sanctaidd air.
sy'n haglydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fydde gyda ni oll, fel unigolion, fel eglwysi ar draws ein gwlad, fel cenedl, a'r glwydd byddwn ni'n profi bendith y drindod, mab tad yr ysbryd glân, a'r glwydd yn agos, byw ha gwaith unwaith eto ni'n gofyn, gogonedda dy fab di Iesu Grist, bydde fe'n derbyn y clod a'r mawl a'r gogoniad. Amen.